Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Rahajeng semeng alit-alit sinareng sami. Punapi gatra alit-alit ring rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kénak rahayu nggih. Rahinané mangkin kacunduk malih sareng Ibu Guru ring peplajahan basa Bali. Peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin ngenénin indik téma kapertama, inggih punika diriku. Sané mangkin sadurung nglantur, ngiring sareng-sareng magending dumun nggih. Gendingang Dadua Paningalané. Ngiring. Dadua paningalané, cunguh tiangé besik. Dadua batis tiangé nganggo sepatu anyar. Dadua kuping tiangé kébot lan tengawan. Besik bibih tiangé tusing suud ngajeng. Jumunin malih pisan nggih, alit-alit. Dadua paningalané, cunguh tiangé besik. Dadua batis tiangé nganggo sepatu anyar. Dadua kuping tiangé kébot lan tengawan. Besik bibih tiangé tusing suud ngajeng. Alit-alit, gendingan punika nyambatang angga sarira nggih. Angga sarira punika anggota tubuh. Napi manten sané kabaos angga sarira? Apa saja ya yang termasuk anggota tubuh? Mangkin uratiang gambar nggih. Ayo anak-anak, sekarang perhatikan gambar. Niki paningalan. Nggih, ini mata ya. Anggén ningalin utawi nyingakin ya. Mata gunanya untuk melihat. Akuda alit-alit madué paningalan? Dadua nggih, mata kita ada dua. Mangkin niki cunguh. Cunguh nika hidung. Anggén ngadek nggih, untuk mencium ya, mencium bau. Cunguh wénten besik ya, hidung satu ya, anak-anak. Bibih anggén ngajeng, memunyi nggih. Ini mulut gunanya untuk berbicara, untuk makan ya. Bibih wénten besik nggih, mulut kita ada satu. Niki kuping. Kuping anggén ningehang nggih. Telinga gunanya untuk mendengar. Akuda alit-alit madué kuping? Berapa punya telinga? Nggih, dadua nggih, kuping kita ada dua. Niki lima. Anggén nyemak nggih, lima nika tangan. Gunanya untuk mengambil ya, memegang nggih. Lima wénten dadua nggih, tangan kita ada dua. Niki batis ya, ini kaki. Batis punika anggén majalan ya, kaki gunanya untuk berjalan. Batis iraga liuné dadua nggih, kaki kita ada dua. Sampun alit-alit? Nggih, yéning sampun, ngiring mangkin sareng-sareng melajah ring buku LKS Basa Bali. Inggih alit-alit, mangkin buka buku LKS Basa Bali nggih, halaman 4. Nggih, niki nggih. Nggih. Pasangang gambar tekén kruna di sampingné nganggén garis nggih. Kita memasangkan ya antara gambar dengan kata yang sesuai ya. Kita baca dulu. Cunguh, kuping, paningalan, gigi, lima, batis. Nggih, mangkin jumunin cunguh. Nggih, lihat gambar cunguh, gambar hidung. Nggih, niki nggih. Tarik garis. Sampun? Kuping. Nggih, tarik garis ke telinga. Nggih, kuping nika telinga. Paningalan. Paningalan nika mata. Gigi. Nggih, niki gigi. Lima, ya, lima tu tangan. Batis, ya, batis tu kaki. Sampun alit-alit? Nggih, mangkin lanturan halaman 5. Tulis huruf B ané ilang anutin gambar, ya. Menuliskan huruf yang hilang di sini ya, supaya membentuk kata sesuai dengan gambar. Nah, ini paningalan. Paningalan berarti huruf ané hilang ke huruf I, A, A. Nggih, paningalan. Nggih. Mangkin nomor 2, niki gambar cunguh. Huruf sané ilang, cu, nguh. Nggih, huruf U sareng U niki, nggih. Nggih, mangkin nomor 3 niki wénten kuping, gigi, batis, lima. Lanturan nggih, alit-alit niki nggih, isinin. Nggih, sampun alit-alit? Nggih, mangkin isinin tanda silang aksara A, B utawi C di arep pesaut ané beneh, ya. Untuk jawaban yang benar, kita beri tanda silang, ya. Paningalan tiangé liuné, nah, kuda madué paningalan, berapa punya mata? Ya, dadua, nggih. Silang B, dadua. Tiang ngelah paningalan anggon, mata gunanya untuk, nggih, ningalin, nggih, melihat, ya. Lantur, halaman 6 mangkin. Jani titik-titik tiangé 6 tiban. Nah, sekarang titik-titik saya 6 tahun. Nggih, umur. Lantur nomor 4, sikatin giginé apang. Nah, gigi digosok supaya kedas. Nomor 5, tiang ngelah kuping anggon. Nah, telinga gunanya untuk mendengar, nggih, ningeh. Nomor 6 mangkin, muridé majalan masuk. Ané anggon majalan, napi sané anggon majalan? Untuk berjalan, ya, kaki, nggih, batis. Nomor 7, tiang makpak kacang nganggon. Nah, kita mengunyah kacang atau menggigit kacang, ya, mengunyah, ya, makan kacang itu menggunakan apa yang kita gunakan untuk menggigit? Ya, gigi. Nomor 8, setondén madaar patut ngumbah, ya, sebelum makan harus mencuci, ya, tangan, nggih, lima, nggih. Nomor 9 mangkin, majalan ke sekolah nganggo, nggih, batis, nggih, kaki. Nomor 10, warnan bok tiangé. Nah, warna rambut kita hitam. Nggih, hitam basa Baliné selem. Sampun alit-alit? Nggih, alit-alit sinareng sami, amunika dumun pebelajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Sampunang lali nggih, alit-alit mangda setata nyaga kebersihan, satinut tekén rerama, tur setata éling rastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sinambi beguru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.